On this day. 1599 lindi Francesco Barromini, arkitekt zvicerano-italian. 1644 lindi Ole Romer, astronom danez. 1896 lindi Sandro Pertini, gazetar dhe politikan italian, presidenti i Shtati i Italisë. 1897 lindi William Faulkner, shkrimtar amerikan fituesi i çmimit Nobel. 1906 lindi Dmitri Shostakovich, pianist dhe kompozitor rus. 1925 lindi Silvana Pampanini, aktore dhe regjizore italiane. 1929 lindi Barbara Walters, gazetare dhe personalitet televiziv amerikan. 1930 lindi Nino Ceruti, dizajner italian i modës. 1932 lindi Adolfo Suarez, politikan spanjoll. 1944 lindi Michael Douglas, aktor dhe regjizor amerikan. 1952 lindi Christopher Reeve, aktor dhe regjizor amerikan. 1955 lindi Karl-Heinz Rummenigge, futbollist gjerman. 1968 lindi Will Smith, aktor dhe reper amerikan. 1969 lindi aktoreja famshme britanike Catherine Zeta-Jones. On this